Bukan rahasia lagi kalau tentara laut di Raja Malaysia sangat membutuhkan kapal angkut multiguna MRSS sebagai salah satu elemen transformasi 15-5 yang merupakan salah satu cara penghematan dan efisiensi Angkatan Laut Malaysia dalam menjaga perairannya. Beberapa perusahaan galangan kapal dari Belanda dan Cina juga dikabarkan sudah melobi Malaysia untuk bisa memilih produk mereka. Namun kapal MRSS buatan PT PAL Indonesia menjadi pilihan Malaysia. Head of Corporate Strategic Planning Cahyono Yudo menyatakan, pihak PT PAL sudah menjalinkan kerjasama dengan perusahaan Bowstit Naval Shipyard Malaysia untuk meneliti spesifikasi kapal yang sesuai dengan keinginan pihak tentara laut di Raja Malaysia. Sementara itu, sumber dari TLDM menyatakan, Malaysia sebenarnya memang berhasrat untuk memiliki kapal tersebut, namun belum ada keputusan yang dibuat mengenainya. Sejak KD Indrapura terbakar pada 2009, tugas-tugas logistik sebagian besar diambil alih oleh dua kapal MPCSS Class, seperti KD Mahawangsa dan KD Sri Indra Sakti. Kedua kapal itu tidak sebesar KD Indrapura dan beban tugas yang besar juga menyebabkan biaya operasional dan perbaikan terus meningkat. Jadi, langkah untuk mendapatkan kapal MRSS adalah pilihan terbaik. Selain itu, kapal MRSS mampu memberi image lebih mesra kepada Malaysia dalam menjalankan misi-misi kemanusiaan. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen.